Manipur laga Chief Minister N Biren Singh para August 8 te claim kurishe ki kunba central agencies khan Manipur laga Valley District te Armed Forces Special Powers Act reimpose kuribole koshish kuri ase. Singh para koishe ki charcha kura samay agencies para Pradesh laga halat to normal laws para address kuribole naparibo koi kena argue kurishe aro Valley Districts te AFSPA reinstate kuribole koishe koi kena Biren para claim kurishe. Biren para janaishe ki agencies laga suggestion to object kurishe. Etu he nohoi kena Biren para claim kurishe ki itya samay Hill District te bi AFSPA hatabole karne mang kuribole ase. Singh para koishe ki Valley District te AFSPA impose kuribole karne significant pressure ase aro Act to law and order restore kuribole parishe koile poila para achieved kuri kena thakibo koishe. Biren para koishe ki tai journalist aro public figure hoi kena AFSPA khilaf ase aro Act to inhuman aro draconian act ase koi kena term kurishe. Singh para yad dilaishe ki Valley District te halat bhal hua karne 19 police stations para AFSPA to hatai dishe aro reiterate kurishe ki hill areas para bi AFSPA to hatabole mon ase. Emporium Nagaland is India's premier aviation, hospitality and cruise line training and international job placement consultancy. Trained and placed over 20,000 youths from Nagaland in prestigious international brands. The only institute in Nagaland that hosts top airlines, cruise and five-star hotel campus interviews. The first institute to conduct international cruise campus interview in Northeast. We are open to students of class 10 and above. Emporium provides 100% placement assistance, empowering educated unemployed youths with global opportunities.